Ku por sinti ku esaki por ta entrega di outonomia, ami lo ke bisa esaki. Nos outonomia finansiero, kaminda ku nos a duna Hulanda e grip, nos a entreg'é kaba na aña 2014 ora ku nos a introdusí, ora ku Aruba haya e KB, òf señor Mike Eman haya e KB, i na 2015 ora a introdusí e LAFT. Ku e palabrashonnan ku nos ta hasi awor ta pa nos fortifiká nos finansas públiko, pa nos fortifiká nos ekonomia i asina rekuperá nos outonomia bèk. Mi ami ta mira esaki komo un vehíkulo pa nos rekuperá nos outonomia bèk. Mi lo pidi tambe na esnan ku ainda ta sképtiko i talves no ta asina no ta kere den esaki kompletamente, duna nos espasio. Pasobra awor aki na nos ta kla ainda. Ta awor aki na nos ta bai drenta e siguiente fase di negosiashon pa nos trese aun mas benefisio pa Aruba. Ku loke tin riba mesa awor aki nan kaba, manera nos firma, i awe Sekretario di Estado haya e apoderashon di su Ministerat pa e firma, e ora ya kaba nos ta skapa 16 miyon florin tur aña. Ke men si nos sigui i nos logra ku un Rijkswet nos por skapa aun muchu mas plaka. Finalmente mi kier a gradisí tur esnan ku a asistí nos den esaki. Tabata un periodo hopi largu, hopi difísil. Pa esnan ku ta kòrda, e odisea aki ku Raft a kuminsá na yüni 2020 meimei di pandemia. Ora akinan na Aruba nos atenshon tabata na salba bida di hende, Hulanda a tira dos Rijkswet nos dilanti. Nos no a sukumbí, pasobra nos tabata sa ku loke tabatin riba papel tabata inhusto pa e pueblo di Aruba. Nos a lucha. Nos a lucha hopi duru, hopi fuertemente. No ta tur hende a kere den nos den e trayekto. Tin hende ta bisa firma pa kaba, keda kla pa kaba. Pero nos tabata sa, nos mester buska e mihó deal posibel. I loke tin awe riba mesa ta e mihó deal ku nos por a trese aden den e sirkunstansianan aktual. Kos por kambia den futuro. Mi tin tur konfiansa ku si Aruba sigui riba e kaminda ku nos ta di finansas públiko duradero i sano, ku e impreshon, e persepshon na Hulanda tambe lo kambia i nan lo ta mas habrí pa papia otro temanan ku nos tambe. Pero pa ora kinan, esaki ta e mihó kos ku nos por a trese aden. Mi ke gradisí ekipo ku a negoshá den nòmber di Aruba. Nan a hasi un sakrifisio enorme pa e pueblo di Aruba, sin ku siudadanonan di Aruba sa mes ken nan ta. Pero pa nan e tabata hopi difísil i mi ta gradisí nan di kurason akinan. Mi ke gradisí mi koleganan ku apesar ku no ta tur ora nos ta riba e mesun liña, pero e sosten ku nos ta duna un na otro ta pone ku awe tòg nos por presentá esaki pa e komunidat di Aruba. I mi ke gradisí Sekretario di Estado Alexander van Huffelen pasobra ku e tabata tin su disponibilidat espesialmente aña aki una bes ku nos a kuminsá papia bèk riba e tema na febrüari, na mart, na aprel i awor aki na mei ku nos a logra yega asina leu. I mi ta kere ku Aruba por ta hopi satisfecho ku esaki.